Hujan daerah utara, anginnya kenceng banget. Aduh, ini sinyal nggak ada. Sinyal nggak ada nih, hilang pukul 00.00. Tadi sempat mati lampu juga. Anginnya kenceng. Hujan badai. Anginnya kencang lagi, guys. Sudah mulai ada kabut.
Malam Jumat hujannya benar-benar nih pas pukul 00.00 plus anginnya gede banget. Dari jendela kebuka sendiri, sampai kebuka sendiri tuh saking anginnya gede. Ini sinyal masih belum ada, memang parah ini. Mungkin towernya rubuh. Oke guys, ini cuma ngabarin sampai malam ini doang. Lokasinya Jakarta Utara. Oke guys, selamat malam guys.